Цалдӕр фарстайӕн дзуаппытӕ. Абоны боны йонгӕй афтӕ нӕ бон у зӕгъын, мӕ бирӕ фарстатыл куыст ӕрцыдис, фӕлӕ уымӕй ноджыдӕр нӕ разы лӕууы тынг бирӕ хӕстӕ, тынг бирӕ фарстатӕ, кӕдон нын хъӕуы, кӕдоныл нын хъӕуы кусын, кӕдон нын хъӕуы скъуыддзаг кӕнын. Фыццагдӕр службӕйы хӕстӕм хауы уый, цӕмӕй мидӕггагон ветеринарон надзор уымӕ сыхауы. Уымӕ хауы уый, цӕмӕй нӕ ветеринарный службӕтӕ, нӕ ветеринарный специалисттӕ сӕ куыстмӕ сыхауы уыцы хӕстӕ ӕххӕст кӕной куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй адӕмӕн нӕ фермертӕн, нӕ юридический лицотӕ чи сты, уыдон физический лицотӕн дӕр иуылдӕр цӕмӕй сын сӕ цы хъӕуы аразын, сӕ куысты уавӕрты, уыдон сын цӕмӕй ӕххуыс кӕной, кӕд сын, кӕннод сын цыдӕр басамоной. Нӕ разы дӕр лӕууынц уыцы хӕстӕ ӕмӕ уыцы дыууӕ азы мидӕг нӕ ветеринарон службӕтимӕ иумӕ, нӕ хъӕууон хӕдзарады министрады специалисттимӕ иумӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй нӕ адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, абоны боны домӕнтӕ цы сты, уый, ӕмӕ сӕ цӕмӕй ӕххӕст кӕной. Фыццагдӕр мӕ цы фарста радтат, уый тыххӕй сдзуапп кӕнджынӕн. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй нӕ республикӕмӕ бирӕ азты мидӕг ласт цӕуы куыд удгас фос, афтӕ джиза дӕр, ӕхсыр дӕр, сыгъд дӕр Уӕрӕсейӕ. Ӕмӕ нӕ службӕ куы сывзӕрдис уыцы бонӕй фӕстӕмӕ, нӕ разы сӕвӕрдтам уыцы хӕс, цӕмӕй нӕм мидӕмӕ цы ласт цӕуы, уыцы продукцийӕн мӕ уыцы кӕнут кӕд продукци у, кӕнут та кӕд удгас фос у, уӕд сын зонӕм ӕй, хорз кӕй сты, дзӕбӕх кӕй сты, надӕмӕн тас кӕй нӕу ӕмӕ нын нӕ территорийӕн низ ӕрбахӕссыны тас кӕй нӕу, уый. Уый тыххӕй нӕ фыццаг ӕхсӕвтӕй сӕ иу уыдис мӕ ныччыдыстӕм Уырысмӕ, фембӕлдыстӕм нӕ коллегӕтимӕ, аныхас кодтам семӕ, цӕмӕй афтӕ ӕз схонӕм система разрешений, чтобы вот эту систему внедрить. Уыцы системӕ цӕмӕй ӕнцонтӕй арӕзт ӕрцыдаид ӕмӕ цӕмӕй нӕ фермертӕн ӕмӕ нӕ предпринимательтӕн зын ма уа, куы ныццӕуой Уӕрӕсемӕ, цӕмӕй сӕ документтӕ аразой афоныл ӕмӕ сын ма ныддаргъ уа уыцы хъуыддаг, уый тыххӕй уыцы фарстатыл бакуыстам рагацау. Стӕй уже уыцы хъуыддагыл куыст куы рцыдис, уӕд ам нӕхимӕ бынаты райдыдтам ӕмбӕлттытӕ уазын нӕ фермертимӕ. Хицӕнӕй ӕмбӕлдыстӕм, фосы куыст чи кӕны, уыдонимӕ. Хицӕнӕй фембӕлдыстӕм, джизайыл чи кусы, уыдонимӕ, ӕддейӕ чи ласы, уыцы адӕмимӕ. Ӕмӕ ма уымӕй ӕддейӕ дӕр районты, алы районы дӕр уыдыстӕм ӕмӕ куыд хӕцыдыстӕм, кӕйонг хӕцыдис, уыйонг нӕ бон ссис афтӕ адӕмимӕ фембӕлынмӕ цынӕй бамбарын кӕнын, цы домӕнтӕ сты, уыдон. Ӕмӕ йӕ хӕстӕгтӕ бон у зӕгъон, мӕ абоны боны йонг ус хъуыддагыл ссыдис стыр куыст. Сӕ фылдӕр чидӕриддӕр ласы азтӕккӕ, чидӕриддӕр усы куыст кӕны, уыдон куыд ӕмбӕлы, афтӕ аразынц сӕ документацийӕ иуылдӕр, проверка цӕуы цы ласынц, уый. Ӕмӕ афтӕ зӕгъджынӕн мӕ ус фарстайы мидӕг мах куыд ирон адӕм, афтӕ нӕ кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн хъуамӕ къух раттӕм. Уый тыххӕй мӕ ацы хъуыддагы алкӕй интерес дӕр ис. Ацы хъуыддагы ис интерес дӕр, фыццагдӕр фермеры интерес, уый тыххӕй мӕ зоны, что цы ласы, уый у хорз, нӕниз у. Ацы хъуыддагы мидӕг ис нӕ адӕмы интерес, ӕппӕты вазыгджындӕр кӕсы, уый тыххӕй мӕ надӕм хъуамӕ зоной, цы лхӕнынц, уый нӕниз кӕй у. Хо, ӕмӕ мах куыд службӕ, куыд паддзахадон орган, афтӕ махӕн дӕр ис нӕхи домӕнтӕ, хӕстӕ, кӕдонмӕ хауы мӕнӕ ацы хъуыддаг дӕр кӕсы, у баст уыимӕ ӕмӕ мах куыд ветеринарон цӕстдарды службӕ, афтӕ хъуамӕ хъус дарӕм нӕ территоримӕ, ма руадзӕм низ ӕмӕ цӕмӕй нӕ территоримӕ цы Махӕн шы поднадзорный продукция уый шыласша уый жуап дӕтта домӕнтӕн мӕ уа нӕниз мӕ зонӕм мӕ нодӕм шылхӕнынч, нодӕм шыхӕрынч уый у нӕниз продукция, джӕбӕх продукция. Хӕуый тыххӕй иу хатт дӕр ма зӕгъын уышы фарстайыл куыст ӕршыдис. Астӕккӕйӕ процедура у афтӕ. Хуымӕтӕг адӕймаг, хъӕууон адӕймаг, фермер уа, чи уа, предприниматель уа, чидӕриддӕр хъавы ласынмӕ нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейӕ кӕнног удгасфос, кӕнног ӕндӕр продукци, уый хъуамӕ раздӕр ӕрбассӕуа службӕмӕ. Службӕйӕн сараздзысты разрешение, кӕцы бар дӕтты республикӕмӕ ӕрласын иухуызон кӕнног иннӕхуызон продукци, хо, кӕнног фос. Уышы разрешение йӕ къухтыл ис. Уый йын бар дӕтты, цӕмӕй ӕрласа Уӕрӕсейӕ махмӕ продукция. Уышы хъуыддаг рӕзы цалдӕр сахаты мидӕг. Уышы разрешение уыдженис нӕ фермеры къухты кӕнног предпринимателы къухты уый уыдженис. Стӕй уый фӕстӕ ащыдис Уырысмӕ. Мӕ афтӕ сӕвиттонӕн зӕгъджынӕн хъавы раласынмӕ Цӕгат Ирыстоны территорийӕ фос. Цӕмӕй уым сараза йӕ документ, уый тыххӕй мӕнӕн махӕй цы разрешение райста, ахӕм разрешение исы Цӕгат Ирыстоны территорийыл, то есть уыцы территорийӕ кӕсӕй хъавы ласынмӕ уый. Кӕд Цӕгат Ирыстонӕй, уӕд Цӕгат Ирыстонӕй, кӕд сӕвиттонӕн Кабардино-Балкарийӕ, уӕд уырдыгӕй, кӕнног Ставропольский крайӕ, кӕнног Краснодарӕй, уӕд бынатӕй исы уыцы разрешение. Уыцы разрешение дӕр йӕ къухтыл уыдженис дыууӕ-ӕртӕ сахаты мидӕг. То же самое заявление фыссы ветеринарный службӕмӕ. Уыцы заявлениемӕ гӕсгӕ йын запрос асӕуын байдауы Мӕскуыйы централон аппаратмӕ. Уырдыгӕй ӕрсӕуын байдауы разрешение, кӕсы, ӕрсӕуы ну, ӕппӕты фылдӕр мӕнӕ шы зонын ызы кӕимӕ ныхас кӕнын байдауын нӕ фермертӕй, мӕнӕ предпринимательтӕй ӕппӕты фылдӕр джы бахъуыдис цыппар сахат ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ашы разрешение исы азы мидӕг иу хатт. То есть алы хатты нӕй нӕ хъӕуы исын азмӕ исы иу хатт. Иу хаттӕй сарӕзта, мӕ азы мидӕг сыкъавӕр ласынмӕ уиджы фыссы. То есть кӕд сӕвиттонӕн 500 сӕры къовыр ласын азы мидӕг, уӕд чи фыссы 500 сӕры. Мӕ йын уымӕй фылдӕр бар нӕ ласын, фӕлӕ йын цъусдӕр йӕ бон у 400 джы ласа кӕног 300, фӕлӕ джы уымӕй фылдӕр нӕй гӕнӕн ӕрласын. То есть азы мидӕгӕй исы иу хатт, алы хатты нӕй нӕ хъӕуы аразын. Чидӕриддӕр нӕм ӕрбассӕуын байда, алкӕмӕн дӕр зӕгъын байда, мӕ джы уыдис ахӕм примертӕ, мӕ-иу ащыдысты, мах-иу разрешение сарӕзтам, мӕ-иу ащыдысты, мӕ-иу ну, ашы куыст нӕуӕгӕй кӕй ссӕуы, уый тыххӕй Уырысы, Уырысы службӕтӕн дӕр цыдӕр фарстатӕ фӕзынын байда. Мӕ иу кӕд уыдис ахӕм фарста, кӕд фӕзынди, уӕд-иу мах уыдыстӕм кӕйдӕр загъдау сӕ фарсмӕ, азырдтам-иу нӕ коллегатӕн, бамбарын-иу сын кодтам, шы домӕнтӕ ис махӕн уый, аразӕн сын кӕй ис уый, ӕмӕ иу уый фӕстӕ бынтон тагъд рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцыдысты сӕ документтӕ. Херын бахӕццӕ уыйонгмӕ нӕ фермер райста дыууӕ разрешение. Иу у мах разрешение, иннӕ та Уырысы службӕйы разрешение. Ӕмӕ уый фӕстӕ ма хъӕуы райсын иу гӕххӕтт. Ӕппӕты вазыгджындӕр гӕххӕтт кӕсы ӕви уый у ветеринарон документ. Кӕд удгас фос у, уӕд у форма 1, кӕд мясомолочный продукт у, уӕд та у форма 2. Хашы ветеринарон документ та исы уышы ветеринарӕй кӕсы обслуживать кӕны мӕнӕ кишы хозяйствойӕ хъавы раласынмӕ хӕушы хозяйство. Ӕмӕ уый мидӕг дӕр иу фарста дӕр нӕ фӕзынын байдауы. Иу хатт дӕр ма журын, кӕд исты фарста зынайы, кӕнног кӕд нӕ рауайа шыдӕр аразын шыдӕр документ, уӕд махмӕ сӕ бон у мӕ ӕрбассӕуой къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ кусӕм 9 сахатӕй 6 сахатмӕ ӕмӕ сӕ фарсмӕ уыджыстӕм, алы фарста дӕр аскъуыддзаг кӕнджыстӕм ӕмӕ джы нисӕй мидӕг нӕ уыдженис проблема. Иу хатт дӕр ма журын, курӕг дӕн нӕ адӕмӕй, цӕмӕй нӕ Уышы фарстайы мидӕг бамбарой, уый тыххӕй мӕ хъӕуы бамбарын уый, мӕ мах нӕхи сӕм нишы домӕм. Хошы документты оформление кӕдон сты, мах разрешение райсынмӕ, уырысы разрешение райсын, уыдонӕн ӕхца фидын нӕ хъӕуы. Ветеринарный документ кӕсы, у форма один кӕнук, форма два кӕсы уа, уымӕн бафидын байдауынц, фӕлӕ уый дӕр вӕййы бынтон гыццыл хӕрзтӕ баййафын байдауынц, стыр хӕрзтӕджы нӕ вӕййын байдауы. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр мидис сӕ мидӕг ис нӕ ныхасӕн, йӕ сӕйрагдӕр мидис ис уый мидӕг, мӕ сӕмӕй мах дӕр зонӕм, фермер дӕр ӕй зонӕм, мӕ адӕм дӕр зоной, что нӕ территориямӕ сылас цӕуы, уый у нӕниз ӕмӕ жуап дӕтты абоны боны домӕнтӕн. Нӕ республикӕйы ис ӕвзонг адӕм, ӕвзонг лӕппутӕ, кӕсытӕ лӕудысты фермерон хӕдзарады къахыл. Ӕмӕ сӕ куысты гъдау, сӕ архайды гъдау афтӕ у, ӕмӕ сӕхӕдӕг ӕрбассӕн байдауынц, мӕ сӕхӕдӕг бафӕрсын байдауынц, холӕ ма шы нӕ хъӕуы, холӕ ма куыд хуыздӕр уыдженис. Сӕмӕй сӕ хъуыддаг куыд ӕмбӕл афтӕ ӕмӕ мӕнӕн бузныг йеддӕмӕ мӕ бон ницы у зӕгъын уыцы адӕмӕн, мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бирӕтӕ архайынц мӕнӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ, кӕсы арӕзт ӕрцыдис мӕнӕ в поддержку малого предпринимательства. Хъӕууон хӕдзарады рдыгӕй райстой бирӕтӕ кредиттӕ, фӕлӕ абоны боны онг зонӕм цалдӕр ӕвзонг лӕппуйы, кӕсытӕ райдыдтой уыцы куыст кӕнын ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мах дӕр ныфс ис ӕмӕ сын рауайдженис, цы нӕ бон уымӕй сӕ фарсмӕ балӕуджыстӕм. Мӕнӕ гъӕуи цӕвиттонӕн гӕнӕн ис зӕгъӕн ма уыдис, мӕнӕ Африкӕ, африкаг емынӕ кӕй хонынц, 10 азӕй фылдӕр уыдис Хуссар Ирыстоны. Ӕви тыххӕй дӕр ма зӕгъ, ацы Африкӕйы емынӕ расыгъдӕг ис? Валентина, уый у тынг зын фарста, фӕлӕ мӕ сдзуапп кӕнджынӕн. Куыдӕй растӕй загъта, тасы низ ис нӕ территорийыл 10 азӕй фылдӕр. Ну, нӕ ветеринарон специалисттӕ куыд дзурынц, нӕ уый размӕ чи куыстой, уыцы специалисттӕ куыд дзурынц, афтӕ нӕм хаст ӕрцыди Гуырдзыстонӕй. Ӕмӕ иу хатт куы фӕзынын байдауы хӕссӕн ис кӕцыдӕр территорийыл, уӕд тынг зын у, цӕмӕй йӕ сыгъдӕг кӕной. Уый тыххӕй хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа бирӕ-бирӕ мадзӕлттӕ. Ӕмӕ сӕ иуыл вазыгджындӕр мадзӕлттӕй сӕ иутӕ сты, куыд кӕм фӕзына, уым 2 азы мидӕг нал и гӕнӕн дарын хуы. Уымӕй йӕ хъӕддаг хуытӕ кӕдон сты, уыдонӕн сӕ нымӕц хъуамӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕна, уый тыххӕй ма миграци кӕнынц, мӕ семӕ уыдон дӕр сты, уыцы низӕн, уыцы низ хӕссынц семӕ. Уый йӕ кӕм фӕзындис, уым кӕм сӕ дардтой уыцы бынӕттӕ, мигӕнӕнтӕ кӕдон архайдтой семӕ, уыдон хъуамӕ ӕрцӕуой иуылдӕр дезинфекци. Кӕд хъӕдын бынӕттӕ хъӕдӕй арӕзт бынӕттӕ уыдысты скъӕттӕ, уӕд уыдон хъуамӕ ӕрцӕуой сырд бынтондӕр. Фӕлӕ кӕд дурӕй амад сты, афтӕ нӕ, уӕд та хъуамӕ ӕрцӕуой ӕртӕ хатты, иуыл цъусӕй дӕр ӕртӕ хатты дезинфекци. Ӕмӕ уый фӕстӕ стӕй уже уыдженис бар, цӕмӕй дӕ территорийыл та нӕуӕгӕй скӕной хуытӕ. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕ хо иу цыдӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, бирӕ хатт ныхас кодтам адӕмимӕ ууыл, цӕмӕй кӕцы районты уыдис ацы низ, уыцы районты, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ фӕллой дарой мидӕгӕй, ӕмӕ сӕ ма уарзой. Уый тыххӕй мӕ уый у это создает большую угрозу для того, чтобы повторные вспышки возникали. Ну, зонӕм ӕй, что уыцы фарста баст у ӕхсайы фарстаимӕ дӕр, уый тыххӕй мӕ хъӕуон адӕмӕн зын у мидӕгӕй дарын фос, уый тыххӕй мӕ холлагӕн дӕр хъӕуы, холлаг дӕр сын хъӕуы, мӕ уыцы фарста дӕр ӕмбарӕм, фӕлӕ уыимӕ иумӕ уӕддӕр хъуамӕ хъуыды кӕнӕм ууыл, ӕмӕ сӕ куы уазӕм зӕгъӕлы, нӕ, уӕд ис бирӕ шанс, цӕмӕй та Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ фӕстӕмӕ фӕзына ӕмӕ ма йӕ фӕллой дӕр фесӕфджысты ӕмӕ ма йӕ цуры йӕ сыхӕгтӕ чи сты, уыдоны. Фӕллой дӕр фесӕфджысты. Ӕмӕ фӕлӕ уымӕй афтӕ мӕ бон у зӕгъын кӕрон ныхасы мӕ ашы фарстайыл кусӕм. Фарон нӕм Знауыры районы уыдис вспышка, Ушы районӕй дарддӕр нӕ ахызтис. Нӕ ветеринартӕ бакуыстой сӕ сӕрӕнбон бирӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ районы администраци дӕр сӕ къух куыд ӕмбӕлы, афтӕ ну, дардтой, сӕ хъус дардтой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ районӕй фалӕмӕ нӕ ахызтис, районӕй ӕддӕмӕ нӕ ахызтис уышы вспышка. Фӕлӕ нӕм асиаз уый фӕстӕ районы ссыдис арӕзт кӕсырӕтты уыдис вспышкатӕ уым дезинфекция. Асиаз абоны боны онг нӕм африканский чума нӕ фӕзындис иу районы дӕр, ӕмӕ нӕ адӕмӕй курӕг дӕн, цӕмӕй мӕнӕ сытӕ ранымадтам уышы домӕнтӕ сӕм сӕхимӕ дӕр-иу фембӕлдыстӕм, сӕхимӕ дӕр-иу сын радтам, мӕ куыд сӕ бон у, афтӕ сӕ цӕмӕй ӕххӕст кӕной, мӕ хъуыды кӕной, сӕ хъуыдыйы дарой ууыл ӕмӕ сӕ хъуыдыйы дарой уыимӕ, гӕнӕнимӕ та Хуыцау бахизӕд, кӕд исты сымазӕлттӕ арызт нӕ сӕуой, уӕд та фӕзына ӕмӕ цӕмӕй ашы фарстайы мидӕг дӕр кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Ашы тӕккӕ Валентина фарста у афтӕ, мах кусӕм ашы тӕккӕ ууыл, цӕмӕй саразӕм комплексный план по недопущению повторных вспышек заболевания африканской чума свиней. Абоны боны онг, значит, уый размӕ куы уыдис вспышкатӕ, уӕд сымазӕлттӕ хъуамӕ уагъд цыдаиккой, куыд сты фысты законы мидӕг, уыдон мӕнӕ куыд журут, афтӕ 10 азӕй фылдӕр ис ашы низ уым, фӕлӕ сыдӕр уавӕртӕм гӕсгӕ уагъд нӕ сыдысты. Уый у баст бирӕ хабӕрттимӕ. Сӕ иу уыимӕ мӕнӕ адӕймаг хъӕуы чи сӕры, уымӕн нӕ ну, зын у, куы нӕ скӕна кӕнуг хуыдӕр куы нӕ адара, куы фӕдара кӕнуг сыдӕр, уымӕй о, сӕрӕндӕр нӕй, уымӕй сӕрӕн бирӕтӕ. Ӕмӕ бирӕ фарстатимӕ баст у, фӕлӕ цӕмӕй ашы фарстайӕн иу хатт кӕрон зӕгъӕм, мӕ аскъуыддзаг кӕнӕм, цӕмӕй адӕмы фӕллой дӕр ма сагъды кӕной, цӕмӕй махӕн дӕр, махмӕ дӕр Уӕрӕсейы рдыгӕй дӕр ма фарстатӕ, мӕнӕ махӕм низ кӕй ис, мӕнӕ нардыгӕй нӕ продукци абон уа сӕрибарӕй ласт сӕуа Уӕрӕсмӕ, уый тыххӕй азтӕккӕ кусӕм планыл, кӕсы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа, кӕсы мидӕг уыдысты фыст иуылдӕр мадзӕлттӕ, кӕсытӕ арӕзт ӕрцӕуой, цӕмӕй уыцы низ ам макуал фӕзына. Профилактикон архӕйдтытӕ дӕр уыдзӕн? Профилактикон архӕйдтытӕ сӕвджысты алы аз дӕр, уыдон загътон, уыдон уыдысты дезинфекция, сӕвджынис алы аз дӕр, уый ӕддейӕ ноджыдӕр ӕй бахахх кодтон. Хӕрдӕм шы хуытӕ ласт сӕуой, удгас хуытӕ, уыдон иуылдӕр сӕвынч проверка, цӕмӕй мидӕмӕ масуал ӕрбахиза. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, афтӕ зӕгъджынӕн тынг зын у иу хатт дӕр ма журын ашы низыл фӕтых ис ӕрмӕстдӕр иу паддзахад, уый у Испания. Уый мӕйттийӕ ашы низыл иу паддзахад дӕр нӕ фӕтых ис нырма. Уый тыххӕй мӕ у тынг зын, нӕдӕр ын вакцина ӕрымысыдысты нырма, нӕдӕр хос. Ӕмӕ нӕ къухты шы уавӕртӕ нӕм ис, нӕ къухты шы ис, уымӕ гӕсгӕ архайджыстӕм, цӕмӕй куыд нӕ бон суа, афтӕ ашы низы ныхмӕ батох кӕнӕм. Ныртӕккӕ ветеринарон службӕ цы уавӕр ис, кадртӕ фаг кӕны, куыд цӕуынц мӕнӕ ахӕм профилактикон куыстытӕ, уыдонӕн дӕр цыдӕр рӕстӕг хъӕуы рӕстӕгыл вакцинаци аразынӕн, цыдӕр домӕнтӕ йын вӕййын байдайы. Мӕ ма нӕ мидӕггаг куысты тыххӕй дӕр зӕгъ. Мидӕгӕй нӕм шы ветеринарон мадзӕлттӕ уагъд сӕуынч, уыдон сӕуынч уагъд план противоэпизоотических мероприятий кӕй фӕхонынц, уышы планмӕ гӕсгӕ. Уышы план арӕзт ӕрцӕуын байдыдта хъӕууон хӕдзарады министрады. Ӕмӕ уый фӕстӕ дӕтты рсӕуы районы службӕтӕм, кӕсытӕ ӕххӕст кӕнынч. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ис низтӕ кӕсыты ныхмӕ хицауад ӕлхӕны вакцинӕтӕ. Уыдонӕй сӕ иутӕ сты мӕнӕ сибирский язвайы ныхмӕ, бешенствойы ныхмӕ, ящуры ныхмӕ, мӕ кӕй кой скодтат, уышы низы ныхмӕ дӕр, бруцеллезы нӕ, нодулярный дерматиты ныхмӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй фарон нӕм хӕусы низы вспышка уыдис нӕ территорийыл. Афтӕ зӕгъӕм, иу рӕстӕг уыдис, фӕзындис Знауыры районы дӕр, Цхинвалы районы дӕр, Джавы районы дӕр. Мӕ фӕстагмӕ та афтӕ Ленингоры районы цалдӕр хъӕуы бахъыгдардта, фӕлӕ уым ппӕты цъусдӕр уыдис. Мӕ ма сфӕнды зӕгъын уыцы хабары тыххӕй. Куыддӕриддӕр нӕм Уӕрӕсейы лабораторийӕ ӕрцыдис дзуапмӕ нодулярон дерматит у. Афтӕ нӕм арӕзт ӕрцыдис комиссия, кӕсы комиссия лескотчаг ӕрцыдис мӕ хосынизы ныхмӕ фыст цы у, цы домӕнтӕ ис, цы правилӕтӕ ис, уыцы уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ иу у, цӕмӕй цы территорийыл фӕзындис, уыцы поголовье хъуамӕ ӕрцӕуа вакцинаци. Рынчын кӕсы фӕсис, уый хъуамӕ уымӕн нымӕ хъуамӕ ӕрцӕуа хос, хъуамӕ схос кӕной нӕ, стӕй уый дӕр хъӕуы вакцинировать кӕнын. Уый тыххӕй мӕ иу хатт куы фӕзынын байдауы, уӕд ӕй алы аз дӕр хъӕуын байдауы аразын. Нӕ ветеринарон специалисттӕн, нӕ районты чи кусы, уыдонӕн бузныг зӕгъын. Уый тыххӕй мӕ уыцы хъуыддагы мидӕг уыдон цы куыст бакодтой, уый у тынг стыр куыст. Уый тыххӕй мӕ афтӕ зӕгъӕм, иу мӕйы мидӕг нӕ республикӕйы цы поголовье цы ставд фосы иуылдӕр ссыдис вакцинаци арӕзт. Рынчынджы чи уыдис, уымӕн хос кодтой. Уый мӕйтты ӕмӕ мӕ бузныг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ нӕ фермертӕ чи уыдысты, мӕ фыццаг фӕсалынмӕ вакцина ссыдис, бирӕтӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой уыцы хос рагацау, ӕмӕ уый фӕрцы сӕ поголовье дӕр нӕ фӕрынчын ис. Ӕмӕ афтӕ зӕгъджыстӕм, мӕ хосы низ кӕсы у, уый тыххӕй фарон ын кӕй ӕрцыдис арӕзт, кӕй ӕрцыдысты арӕзт ацы мадзӕлттӕ, уый тыххӕй нӕм ацы нал ис, нал фӕзындис. Нӕ территорийыл ацы аз нодулярный дерматит зафиксированный нал уыдис. Мӕ хосы вакцинацийӕ арӕзт сӕвджен ис алы аз дӕр. Нӕ адӕммӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй ветеринарный врачтӕ сӕм куы ссӕуой, нӕ дохтыртӕ сӕм куы ссӕуой, уӕд сын цӕмӕй цӕмӕй сӕ уарзой, цӕмӕй вакцинӕ аразой, кӕсгӕ дӕр-иу сӕм цы сӕ бон у, уый фӕкӕной ӕмӕ бамбарой, мӕ цы сӕуы арӕзт, уый сӕуы арӕзт, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй нӕ адӕмӕн, нӕ хъӕуы цӕрджытӕн сӕ фос ма рынчын кӕной ӕмӕ сӕ цӕмӕй ма сафой. Ӕвӕццӕгӕн ис йӕхи рӕстӕг ӕмӕ йӕхи уавӕртӕ, кӕд ис аразӕн ацы вакцинаци. Хашы фарстайы тыххӕй дӕр зӕгъджынӕн, значит, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ ветеринарон специалисттӕ раст нӕ сарӕзтой кӕнӕ служинтӕ кӕнӕ вакцинӕтӕ, уый нӕ бон нӕу зӕгъын, уый тыххӕй мӕ уыцы низ куы фӕзындис, уӕд кӕсы поголовье нӕ фӕрынчын ис. Уыцы поголовьейӕн арӕзт ӕрцыдис вакцинӕтӕ. Вакцинӕтӕ ласт ӕрцыдысты Уӕрӕсейӕ, алы документ дӕр уыдис, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе ӕмӕ иннӕ паддзахадты дӕр, бирӕ иннӕ паддзахадты дӕр вакцинаци кӕнын чӕусы вакцинӕйӕ. Кӕсы ластой махмӕ дӕр. Нӕ ветеринарон специалисттӕм уыди инструкциятӕ дӕр, уыдис требованийтӕ дӕр, кӕсыт уыдис фыст, куыд хъуамӕ арӕзт цӕуа, уый алцы дӕр. Уыдис нӕм ахӕм сигналтӕ дӕр, кӕсытӕй зыдтой ууыл, мӕ, дам, служин кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй, дам, бирӕ фос фефтыдтой. Уый тыххӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, значит, вакцинаци арӕзт куы ссыдис, уӕд фос куы фӕрынчын вӕййын байдауы, цалынмӕ клинический признактӕ нӕ вӕййын байдауы, уӕдмӕ йӕ дохтыр нӕ уыны, рынчын у ӕви рынчын нӕу. Уый иу. Дыккаг, кӕсы фос фӕрынчын сты, ӕмӕ кӕсыйӕн ӕрцыдис хосы, вакцинӕ нӕ, фӕлӕ кӕсыйӕн схос кодтой. Уымӕн сӕ фӕстиуджытӕй сӕ иу уымӕ гӕнӕн имӕ фос фефтауй. То есть кӕсы фӕрынчын ис уый. Фӕлӕ кӕсы нӕ фӕрынчын ис, ӕмӕ сужин арӕзт кӕмӕн ӕрцыдис, уымӕн уыцы вакцинӕйӕ нӕ фефтыдтай. Уый тыххӕй мӕ уырысы специалисттимӕ дӕр ныхас кодтам, сӕ практикӕмӕ дӕр сын обращаться кодтам. Запрашивали информацию, аш нодулярный дерматит кӕсы уый ис Уӕрӕсейы дӕр, кӕсыдӕр субъектты. Мӕ анализ кодтам, информаци райстам уырдыгӕй дӕр. Куыд уыдис, ӕмӕ уым дӕр ахӕм уыдис ахӕм ныхӕстӕ сты ашы вакцинӕйы тыххӕй ӕмӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕм шы жуаппытӕ сыдысты, уыдон иуылдӕр дзырдтой ууыл, мӕ ӕнӕхъӕн кӕмдӕриддӕр вӕййы ашы низ, уым аразынч ашы вакцинӕ. Ӕмӕ нӕ низ фосӕн куыд сараза ашы вакцинӕ, уышы вакцинӕ уый нӕ фефтауджын ис. Фӕстиуджытӕ иу у, ӕмӕ кӕсы фӕрынчын ис, кӕсы сӕр фӕрынчын ис, стурк фӕрынчын уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ фефтауа. Фӕлӕ вакцинӕйӕн нӕй. Именно низ куы ахӕсса, уӕд ӕй уӕд гӕнӕн ис ма фефтауа. Дарддӕр дӕр хӕссы вакцинаци арӕзт сӕвджен ис, ӕмӕ адӕмӕй курӕг стӕм, цӕмӕй уыцы хъуыдытӕ сӕ ма ӕмӕ уыцы вакцинӕйы тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ фесафой сӕ фӕллой. Уый раст ныхас нӕу. Уымӕй дарддӕр дӕр зӕгъджынӕн уый мӕнӕ ветеринарон дохтыртӕ кӕдон сты, районы дохтыртӕ кӕдон сты, уыдон уыцы вакцинӕ аразын куыд хъӕуы, уый зонынц ӕмӕ йӕ аразынц, аразджысты куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый та хъӕуы аразын нӕ мӕнгӕй, уый тыххӕй мӕ шӕйнӕфӕлтау фос фӕрынчын уой ӕмӕ фӕллой фесӕфа, фӕлтау рагацау саразӕм алчидӕр, цӕмӕй уыцы хъуыддагмӕ ма рцӕуа. Ӕрдӕгазмӕ нӕм ӕрцыдис арӕзт 6000 онг исследовани. Кӕсы уыйас нӕ ссыдис арӕзт фӕстаг вӕццӕгӕн иу 10 азы мидӕг куыдфӕндыйӕ дӕр. Уыцы исследованитӕм сытӕхонч. Служба куы райдыдта кусын, хевӕд махӕн нӕ бон уыдис бӕрӕг кӕнын нӕ лабораторийы серологический отдел ӕрмӕстдӕр иу низ бруцеллез. Нӕ бӕрӕг кодтам иу методӕй. Фарон нӕ сотрудникты, нӕ лабораторийы сотрудникты шы базырдта нын уыдис, уыцы базырдтӕм гӕсгӕ арвыстам дыууӕ хатты ахуыр кӕнынмӕ. Иу хатт уыдысты Зӕджыхъӕуы лабораторийы, дыккаг хатт та уыдысты Кропоткины лабораторийы Краснодарский крайы. Ӕмӕ уый хӕуысы хъуыддаг фӕрсы нӕ бон ссис мӕнӕ лабораторийы цы мадзӕлттӕ уадзӕм, уыдон фыднымӕ фӕфылдӕр кӕнӕм. Уыдонмӕ райдыдта хауын ахӕм низы бӕрӕг кӕнӕн, куыд лейкоз. Уый дӕр никуы ссыдис бӕрӕг хам нӕхи нӕ республикӕйы. Бруцеллез райдыдтам бӕрӕг кӕнын цыппар методӕй, кӕд уый размӕ иу методӕй бӕрӕг кодтам, уӕд. Ӕмӕ ой, нӕ сотрудниктӕ сахуыр кодтой, басӕттӕ кодтой сӕхи, уыцы уавӕртӕ нын астӕккӕ ис. Астӕккӕ нӕм нӕ лабораторийы ис цыппар отделы. Иу фылдӕр нагрузка нын астӕккӕ ис серологический отделы, тугимӕ кӕм кусынц, уыцы отделы. Ӕмӕ отдел ветеринарно-санитарной экспертизы, уым та нӕ бон у бӕрӕг кӕнӕм джиза, йӕ качество, йӕ свежесть, ӕхсыр дӕр афтӕ, сыгъд дӕр афтӕ, мыд дӕр афтӕ. Ӕхсырӕн дӕр уын Ой, ой. Мӕ уыдон нӕ уыдысты. Шыдӕртӕджы нӕ уыдис. То есть мӕнӕ тугы тыххӕй шы загътон, уыдонджы нӕ уыдысты, фӕлӕ ветвецон экспертизӕйы дӕр уыдон дӕр нын уыдысты ахуыр ӕмӕ фӕфылдӕр сты уыдон, уым дӕр шы исследованитӕ уазӕм, уыдон нымӕц дӕр фӕфылдӕр. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у, фӕлӕ нӕ нырма куыд фӕнды, афтӕ нӕу. Дарддӕр дӕр нын ис плантӕ мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ фӕнды скусын кӕнын прибор нӕм ис, кӕсы уазы иммуноферментный анализ, ИФА кӕй хонын чӕви. Уый нын куы скуса, уӕд нӕ бон уыдзӕн бирӕ низтӕ бӕрӕг кӕнын. Айразмӕ мӕ ныхас уыди колледжы директоримӕ. Ӕмӕ мын уый зӕгъы афтӕ: Кӕй сӕ фӕнды ветеринарон факультет бакӕнын, ӕмӕ мӕн фӕнды дӕ хъуыды зонын. Ныртӕккӕ мах ахӕм уавӕры стӕм, ӕмӕ нӕ ӕвзонг ветеринарон тыхтӕ хъӕуы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ мызд дӕр къаннӕг у, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй дӕр нӕ цӕуынц ахуырмӕ. Ӕмӕ стӕй ма мын директор куыд бамбарын кодта Лира Филипповна, афтӕ ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ сын нӕй практикӕйы бынат. Сарӕзтой, зӕгъӕм, сарӕзтой ахӕм факультет. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы нӕ адӕмон хӕдзарады. Фӕлӕ уый зӕгъы афтӕ, мӕ студенттӕн практикӕйы бынат хъӕудзӕн лаборатори, цыдӕр уавӕртӕ, фермӕйы дӕр цӕмӕй феной. Мӕ куыд зӕгъыс уый тыххӕй? Дӕуӕн ахӕм фадӕттӕ нӕй мӕ хӕлцы лабораторийы дӕр уыдон сӕ практикӕ уадзой ӕмӕ сын сымах службӕтӕ баххуыс кӕнут ахӕм. Мӕ куыд кӕсыс хӕлцы фарстамӕ? Бузныг мӕ фарстайы тыххӕй, Валентина. Тынг ахсджиаг фарста у. Ӕмӕ сфӕнды зӕгъын, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хъӕугӕ хъуыддаг у, ӕмӕ нӕм ӕвзонг кадртӕ, ӕвзонг ветеринартӕ цӕмӕй фӕзыной, цӕмӕй уый тыххӕй ма хистӕр кары адӕм нын кӕдон сты, кӕдон кусынц нымад сӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕмӕ ноджыдӕр сын бирӕ тыхтӕ раттӕд Хуыцау, архайынц. Ӕмӕ цӕмӕй рӕстӕг куы рацӕуа, мӕ сӕ бынатмӕ ӕвзонг адӕймаг цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕвзонг ветеринарон специалист, уый нӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Нӕхирдыгӕй мӕ сфӕнды зӕгъын уыцы хъуыддагыл. Мах бахатыдыстӕм хицауадмӕ дӕр, нӕ ахуырады министрадмӕ дӕр, цӕмӕй фарон дӕр мӕ ацы дӕр нын нӕ выпускниктӕ чи уой, скъола чи фӕуд кӕны, уыдонӕн дих ӕрцӕуа, мӕнӕ Уӕрӕсейӕн ӕм цы лимит дӕр сӕмбойдӕуы, уыдонӕй ветеринарон хаххыл. Ӕмӕ мӕн астӕккӕ дӕр мӕнӕн мӕ разы ис список, кӕсытӕм, кӕсыйы мын ис фыст, абоны боны онг дӕр нын Уырысы ветеринарон уӕлдӕр ахуыргӕнӕн бынаты цы студенттӕ нын ахуыр кӕнынц, уыдон ӕмӕ афтӕмӕй зӕгъджынӕн иу авд нынджы куыдфӕндыйӕ дӕр сты абоны боны онг. Фарон дӕр нын ацыдис ахуыр кӕнынмӕ Уырысмӕ ӕмӕ ацы аз дӕр постараемся, цӕмӕй нӕ бон цы суа, уый саразӕм, цӕмӕй ветеринарон хаххыл ацӕуой ахуыр кӕнынмӕ нӕ специалисттӕ, нӕ выпускниктӕ. Ерын колледжы тыххӕй нӕ фӕнды афтӕ зӕгъын. Ӕз ӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ уыцы фарстайыл нӕ министрады, хъӕуон хӕдзарады министрады дӕр кусынц, фӕнды сӕ как раз таки, по-моему, курсытӕ бакӕнын, ӕмӕ уый нӕмӕнг хъуыддаг у, нӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддаг у. Практикӕйы тыххӕй мӕ сфӕнды зӕгъын, практикӕйы тыххӕй ӕппындӕр ницы проблема нӕ уыдзӕнис. Уый тыххӕй мӕнӕ махмӕ уыдис фарон уже лӕппу, кӕцы ӕрцыди Уырысӕй, кӕцы ахуыр кӕны Уырысы ветеринарон вузы ветеринарон специальностыл. Ӕмӕ ам махмӕ ссыдис практикӕ. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх равдыста йӕхи, йӕхӕдӕг фермӕтӕм дӕр ссыдис, зыдта мӕнӕ уырдӕм дӕр мӕ фӕнды, ай дӕр мӕ фӕнды фенын, афтӕ дӕр мӕ. Ӕмӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, практикӕйы мидӕг кӕд хъӕуа ветеринарон службӕты, уырдӕм уым дӕр ацӕуджысты практикӕ, кӕд хъӕуа мах лабораторийы, уӕд ам дӕр ацӕуджысты практикӕ. Мах стӕм сӕттӕ, мӕнӕ тӕккӕ сундӕр куы нӕм уаид ахӕм адӕймаг, куыд фӕзӕгъын байдайыс, кӕй фӕнда сӕм практикӕ, тӕккӕ сундӕр стӕм сӕттӕ мӕ ӕрбакӕнӕм мӕ цы нӕм ис, цы нӕ бон у фенын кӕнын мӕ йын бацамонын, мӕнӕ нӕ специалисттӕ чи сты, уыдонӕн уый йын бацамонджысты. Мӕ ветеринарон службӕтӕ дӕр сты сӕттӕ афтӕ, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, иуылдӕр ӕй ё алкӕй дӕр цӕ ис уыцы ӕмбаргӕзинадмӕ нӕ хъӕуы ӕвзонг кадртӕ, ӕвзонг специалисттӕ ӕмӕ сӕттӕ сты, уыдон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕм сӕуой ӕмӕ куыд загътат уӕхӕдӕг, афтӕ хистӕр кары адӕм кӕстӕртӕн цӕмӕй сӕ бон суа ноджы фылдӕрдзинад, фылдӕр цыдӕртӕ бацамонын, практикӕйыл сын фенын кӕнын бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ ветеринарон службӕ тгӕй фидарӕй лӕууа йӕ къахыл, афтӕ зӕгъын. Мӕнмӕ стӕм фосдарды республикӕ афтӕ. Ой, ой. Стӕй ма уый дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд у, колледжы цы студент райса зонынӕдтӕ ӕмӕ ахӕм практикӕйы цъус чи ацӕуа, мӕнӕ уӕ лабораторийӕ, стӕй фермерон хӕдзарадты дӕр, уыдонӕн сӕ зонынӕдтӕ цӕттӕдӕр уыдзысты ӕмӕ стӕй институты дӕр сын ӕнцондӕр уыдзӕн ахуыр кӕнын. Афтӕ нӕ? Мӕ загътам уый дӕр, саудӕр хатт загътам мӕ мӕнӕ херен нын ахуыр чи кӕны Уырысы зӕххыл именно по ветеринарон хаххыл, уыдонимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕимӕ дӕр нын ис связь, бастдзинад нын ис алкӕимӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ нӕ фӕнды уый нӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иуыл нымайӕм ӕмӕ цӕмӕй сӕ фӕстӕмӕ ардӕм рыздахӕм, ӕрсӕуы куы фӕуой ахуыр, уӕд. Цӕмӕй хъомцын ахӕм уавӕртӕ уой, мӕнӕ куыд загътат, цӕмӕй мызд дӕр Уа цӕмӕй уавӕртӕ дӕр уой тыххӕй ме взонг адӕймаг цӕмӕй йӕ бон суа, сӕ хъӕумӕ мӕ кӕд бахъӕуа, уӕд хъӕуы дӕр бакусын, мӕ дӕр бинонтӕ дӕр скӕнын, мӕ йӕ сӕрд куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕмӕй ацӕуа, уый. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕн уыдис ныхас нӕ республикӕйы президентимӕ дӕр мӕнӕ уыцы вопросы мидӕг, уыцы фарстаты мидӕг. Вообще мӕнӕ в целом ветеринарон фарстатӕ сты, службӕйы фарстатӕ сты. Иу хатт дӕр нӕ уыди афтӕ мӕн сӕйдӕр мидӕг не ну, поддержка ма, то есть алы хатт дӕр ссарын байдӕм поддержка, алкӕй дӕр ис, мах дӕр ис уыцы ӕмбаргӕдзинадмӕ, уыцы хъуыдымӕ зонӕм, что нӕ республикӕмӕ нӕ ӕвзонг адӕм куы нӕ здӕхой, уӕд сомбон махӕн дӕр ӕнцон нӕ уыдзӕнис. Уӕлдайдӕр мӕн астӕккӕ ныхас кӕнӕм ветеринарон хаххыл, ветеринарон службӕйы тыххӕй, ӕмӕ тынг ахсджиаг фарста уый дӕр. Малшы дӕр саразджыстӕм, цӕмӕй уыцы адӕм рыздӕхой, цӕмӕй ноджы фылдӕр адӕм сӕуа уырдыг ахуыр кӕнынмӕ уыцы хаххыл, ӕмӕ цы ном та сӕуа арызт ӕмбӕлон уавӕртӕ кусынӕн. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ дуг ӕмӕ рӕстӕг сӕхи домӕнтӕ ӕвӕрынц, ӕмӕ ныртӕккӕ экологион сыгъдӕг бынӕттон продукцийӕ ис стыр нысаниуӕг нӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн ӕмӕ нӕ адӕмон хӕдзарадӕн. Махӕн ашы фарстайы тыххӕй дӕр нӕм ссыдис куыст сыхахыл. Уыдис-иу нӕм цалдӕр хатты фарстатӕ мӕнӕ Уырысмӕ аласыны тыххӕй сӕ продукци, сӕ дыргътӕ. Уыцы фарстайы тыххӕй дӕр ӕрцыдис куыст, ӕмӕ азтӕккӕ мӕ бон у зӕгъын абоны бон афтӕ. Нӕ службӕйы рдыгӕй фалӕмӕ Уырысмӕ аласыны дыргъы мидӕг кӕнӕг кӕцыдӕр халсӕртты мидӕг ницы фарста нӕй. Уый тыххӕй нӕ фермер кӕцы хъавы аласынмӕ, уый махмӕ ӕрбацӕудженис, мах ын ӕй бамбарын кӕнджыстӕм, ахӕм домӕнтӕ сты, кӕцытӕ сты ӕнцон аразӕн. Уыцы фарстайыл дӕр бакуыстам нӕ Уӕрӕсе коллегатимӕ ӕмӕ азтӕккӕ у афтӕ ӕмӕ фитосанитарон сертификат дӕттӕм мах, нӕхирдыгӕй, службӕйы рдыгӕй ссӕуы. Дарддӕр таможня руководителимӕ дӕр, нӕ государственный таможенный комитеты руководителимӕ дӕр ныхас кодтам, парламенты дӕр нын уыдис фембӕлд уыцы фарстайыл. Зӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ нӕ таможня рдыгӕй дӕр фарстатӕ нӕй. Документаци аразынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ ласынц. Фӕлӕ мӕн ис ӕндӕр фарста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы ныхас кӕнын байдӕм, бирӕ хатт телевизорӕй дӕр-иу загътам, бирӕ хатт нӕ газетты иу информаци радтам, фӕлӕ хъыгагӕн алчи нӕ фехъусын байдаа, алкӕййаг нӕ фӕхӕццӕ кӕнын байдаа, фӕлӕ уый тыххӕй мӕнӕн дӕр, махӕн дӕр уый нӕ куысты мидӕг тынг стыр ӕххуыс у, ӕмӕ мӕнӕ ахӕм форматы руаджы, ахӕм передачӕты руаджы, ахӕм информацион рауагъды телевиденийӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын уый тыххӕй мӕнӕн алы хатт дӕр нӕ куыд хатт бахатӕн байдайӕм, алы хатт дӕр нӕм бацӕуын байдайынц, нӕ ныхӕстӕ зӕгъын байдайӕм, уыдон дӕр зӕгъын байдайӕм, уый тыххӕй цӕмӕй нӕ адӕммӕ фӕхӕццӕ уой. Мӕнӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дарддӕр дӕр нын ацы куыст цӕудженис, мах нӕхӕдӕг нӕхи фӕнды, цӕмӕй нӕм цы нӕуӕгдзинӕдтӕ уа, цы информаци нӕм уа, кӕцы хъуамӕ фехъуса нӕ адӕммӕ, уыцы информаци хъуыса, мӕ цӕмӕй нӕ адӕмы иу хӕццӕ кӕна. Мӕ стыр бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Дзӕвгар фӕхуыздӕр сты ветеринарон лабораторийы куыстуавӕртӕ ацы 2 азы дӕргъы. Лаборатори ногӕй цалцӕг ӕрцыд сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Зынгӕ фӕхуыздӕр ис лабораторийы техникон ифтонгдзинад дӕр. Уый тыххӕй нын лӕмбынӕг ӕрдзырдта цӕрӕгойты низтӕ иртасӕн хайады сӕргълӕууӕг Икъоты Залда. Куыдӕй зонут, афтӕмӕй хасы лабораторияйы здание хӕсты рӕстӕджы пырх ӕрцыдис. Мӕ бынтондӕр нӕ пырх кодтой, мӕ джы сарӕзтой мӕнӕ ахӕм типовой здание, кӕсы лабораториямӕ бынтон нӕ соответствует требованиям лаборатории. Ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ херен Аразӕм сӕмӕй нын рахицӕн кодтам, мӕнӕ бонус исад лаборатория отдел фӕхицӕн кодтам, сӕмӕй нӕ куыст ус изолированный руководительтӕй. Хас пол дӕр мӕнӕ хирын раивтам буквально иу размӕ. Бирӕ куыст бакодтой? Бирӕ куыст, тынг бирӕ куыст. Ис нын тынг хорз къухдариуӕггӕнӕг Мӕргъиты Алан. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг архайы, дуазнӕм кусы, фӕлӕ махмӕ хӕсты фӕстӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр уый фӕрцы. Нӕ лаборатория скуыста в полном объеме, можно сказать, цыппар отделы. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы? Ӕмӕ нӕ дыууӕ отдел уже полностью кусынц, мӕнӕ советон хицауады рӕстӕджы нӕм куыд уыдис, куыд цыдис куысты, афтӕ кусынц ирын дӕр, цалдӕр методӕй. У отдел серологии, кӕм уынӕм мах определять кӕнӕм бруцеллез. Бруцеллез, ирын лейкоз дӕр райдыдтам кӕсын, арӕзтам уже ӕртӕ иу 20 литрӕй нал арӕзтам, мӕ хирын нӕгӕй райдыдтам аразын. Тынг нӕмӕнг хъуыддаг у, тынг вазыгджын уый тыххӕй мӕ хъусын ис, фосыл куыд хӕссы, афтӕ адӕмыл дӕр хӕссы. Мӕ не дай бог фосыл омӕ ӕхсырӕй кӕнӕ сывӕллон бахӕра, кӕнӕ взрослый хӕссы адӕймагыл мӕ уый тыххӕй тынг вазыгджын у уыцы метод, уыцы исследование аразын. Ӕз сцӕттӕ кодтам специалистты, арвыстам мӕнӕ уыдысты Кропоткина, уыдысты Зӕджыхъӕу, сахуыр кодтой ног методтӕ ӕмӕ кусынц тынг хорз. Мӕнӕ сын уӕ бон у фенат ахизут иуырдӕм, мӕнӕ нӕм сас анализтӕ сӕ алы бон дӕр стӕм загруженный. 6000 пробонын уыдис запланированный ведам ошоз ӕнудӕсӕм азы. Ӕмӕ уже 4500 с чем-то, ну точно цифра. Фӕнды зӕгъын афтӕ, адӕмӕн цӕуынц. Тыхджын, тыхджын частный сектор, мӕнӕ сӕ, ну, кӕд-иу сӕ нӕ фӕндыди, уӕддӕр сӕ мах сидӕм сӕм, журӕм сӕм, цӕмӕй нӕм хӕссой мӕ аразӕм анализтӕ. Уыдонӕн дӕр хорз у, махӕн дӕр хорз у, цӕмӕй хӕрой здоровый продукция, ма адӕм уой здоровый. Уӕлдай нысаниуӕг лӕвӕрд цӕуы ног кадртӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Лабораторийы ныртӕккӕ кусынц цалдӕр ӕвзонг специалисты, кӕцытӕ ӕрӕджы ӕрвыст ӕрцыдысты сӕ куысты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕм. Конечно, работа мне очень нравится. Мы производим очень много различных реакций, анализов. Молоко проверяем, мед. В основном мы проверяем, конечно же, мясо различными методами. Два раза мы проходили курсы повышения квалификации. Первый курс у нас проходил в Северной Осетии в лаборатории. Следующий курс у нас проходил в городе Краснодаре, в Кропоткинский район. Продолжительность курсов? Продолжительность курсов неделя-две. Вам понравилось во время прохождения практики? Конечно, мы получили много знаний новых. Усвоили для себя Усвоили, много? Да, конечно. По полной программе была отдача. Конечно, все, что мы спрашивали, они были рады нам помочь. А это бактериологический отдел, мы исследуем инфекционные заболевания и выявляем причину падежа животных, сельскохозяйственных животных. Как вы считаете, это очень важный отдел? Конечно, это имеет важное значение, чтобы в дальнейшем предотвратить дальнейшее, да, распространение инфекции. Где вы проходили обучение? Скажите об этом коротко. Мы проходили обучение в Краснодарском крае, в Кропоткине. Нас там очень хорошо квалифицированные специалисты как бы обучили.